Hello! Hello! Mis teed? Taastame kõrva. Ralli auto all või? Jaa. Et läks Sillar kull ja tuli välja, et tähes katki. Ma vaatan, proovin pihta saada selle kaameraga. Nüüd sain. Kasvatad ja lõpuks freesib siledaks. Jah, freesib siledaks, siis kui nii siledaks, siis veel keetame lisame tugevdus ääre siia. Veel juurde natukene. Et oleks hea, tugevam kui ennem. Ja. See pool on okei. Ta on natuke oksiidne on veel siipult, aga see veel ei ole ära pudenenud. Ja. Valade autode värkna. Mölla, ma ei sega. Vaatan, see on täitsa sihtotstarbline auto ju. Oo jaa. Välja sisse need lumejõmmad pandud ja. Kõik jutud Kurat. Naelu on nii, et tohku hea. Näite tagumist eelmist ka. Nii, Lauri on Dünost tagasi. Vaatavast lahti saab. Hopsti. Päris hea tulemus oli tegelikult. 244 kilovatti ja mis on 480 newtonmeetrit või? Tip-top. Tegeleb selle OPF-iga ka ja siis selle rehviga kannatas sõita ka Dünos või? Ei. Jaris on nüüd proovisõidul käinud ja me oleme siin viimasel ajal pannud neile tegelikult peale sellise pisikese salanupu, kus saad ABS-i välja lülitada ja eriti on see mõnus siis, kui sa sõidad rada ja väljas on selline ilm, nagu ta on, et lörts ja jää käsi käes ja see ABS tegelikult väga eriti ei aita, kui sa tahad rajal olla kiire ja sellepärast Magnus mõtles välja siin väikse nipi, otsis üles paar juhet ja ühendas ära, aga kuule, aga räägi, kui suur see töö reaalselt oli, et see nupp nagu paigaldada? Oleb prostalt teada, et kuna me teeme nagu kvaliteet, siis midagi näha ei jää, et kõik on nagu kapotit vaatad, et kui on originaal, siis see võtab ikkagi pool päevakest aega või päevake. Ja ma vaatasin jah, et seal tegelikult originaaljuhtme punti sai kõik juhtmed ilusti ära peita ja kaitsmekarpi ja siis vedada tuppa on ju. Jah, et kui sa ei tea, mida sa otsid, siis sa ei näe seda. Aga mõtles, et ta visaks välja originaal ja kui seal mingi feisis midagi juhtub sellega, näiteks me panin sinna relee vahele, releega juhtub, siis on võimalik ikkagi ära silata, saad ikkagi sellega koju tulla nii nagu tahad. Eks seal on nagu mitu varianti sellel asjal. Jah, et sa ei pane lihtsalt juhtmega mingisuguse teise juhtme katkestust, vaid sa reaalselt, kui paned relee vahele, see on õige kaitse ka ja nüüd põhimõtteliselt maja ees saab ka siin näidata, kuidas ta pidurdab, et originaalist on ju, aga kahjuks sellel autol veel seda nuppu ei ole, nii et me teeme ettepaneku ka selle auto kliendile, et paneme sinna ka selle nupu külge ja siis ma tean seda, et see auto sõidab põhjagaasiga jäärada ja siis oleks tore, kui sa saad ABS-i välja lülitada ja juba kontraga kurvi minna, nii et vaatame, kuidas ta sõidab. Paned enda omale ikka või? Ma panen, sellega ei ole vaata vaja välja. Kõik on jääs. Vaatab sinna. Mäletate, ma rääkisin, et tuleb Soomest paar suurt projekti, üks nendest jõudis nüüd kohale. Ja tegemist on siis, tõen selle katte maha võib-olla, äkki näeb isegi paremini. Tegemist on siis kiirendusautoga ja täiesti tutikas, ütleme siis alles ehitusjärgus auto,
pidi olema meie juures paar kuud tagasi, aga kahjuks jõudis alles nüüd. Aga nippa-nappa, kevad pole veel käes, et jõuab meie poolt töö tehtud ja siis jääb omanikul ka päris palju veel teha, sest et auto tuli siia ja siin on veel igast AN ja siin ma vaatan, ma keeran kaamera teistpidi, hopsti. Näed, siin on ilusti näha, et siin on veel mõned augud ja mõned asjad pole veel külles ja siis siin need boksid lähevad vist salongi, EGT-d on veel panemata ja palju torustikust on veel pooleli, nii et aga mitte sellest ei ma tahtnud rääkida, vaid ma tahtsin rääkida sellest, mis on esialgu meie ülesanne. Näete seda pilli, jah? See põhimõtteliselt on tegemist siis Doorslammer Pro Mode autoga, millel on 88 milli turbod. Siht on 3500 hobujõudu, 400 meetri peal 5 sekundi auto ja siis Doorslammerit sõites. Doorslammerit sõidavad siis meil tegelikult, mis nad on siis 201 meetrit või? Mida iganes, pool maad ühesõnaga, näed seal siis sõita 3 sekundit, aga kuna auto on toores uus, ma vaatan põhjal, ma ei hakka praegu näitama, see on järgmises saates, on siin veel veermiku, ütleme siis vardaid puudu vedrustuses ja salongis on midagi veel puudu, aga nii palju on, et siin on lülitipaneel, kellad ja loomulikult on siin ka siis ma ei tea, kes jäi peale. Nexuse R5 juhtaju, need on nüüd omal kohal kliendi enda poolt pandud ja lähen Tõnni juurde, vaatame, Tõnn teeb siis skeemi ja plaani ja paigaldab siis kogu elektrisüsteemi, nii et no Tõnn, kuidas sul siis on? Tundub päris suur projekt või? See on isegi väiksem. Kui Koobalt oli, jah? Kui Koobalt, jah. Koobaltile sai ikka max out tehtud, aga siin nii palju andurid ei ole. No küll okei, siin on mingid amordi andurid, asju kõik on, aga käigukasti külge ei lähe 8 andurit. Ja no siin meie ei tee ka tehnilisi lahendusi, mehaanilist asjaga, et siis Koobatil me pidime ka kõik nagu nullist tegema, kõik andurid, kinnitused ja need asjad. Ja siin on see osa valmis. Meie teeme ainult siin ikkagi juhtmestiku ja juhtimise ja ühendamise. Aga sa tead, Tõnn, et kes see seadistaja on või? Ma küsisin kliendi, kes kuule, okei, me paneme selle juhtmed ja ajud peale, et kes siis seda seadistama hakkab siis? Kas sa tead, kes elektrik on, kes selle autod juhtmed? Mina tean. No mina ka tean. Tead, jah? Tõnis Toome. Aga ma näitasin ennem, kui sa nimetasid. Kõik, kes teavad Tõnni. Kõik teavad Tõnni ju. Ja kui paljud küsivad, siis miks klient üldsegi peaks Soomest sellise auto siia tooma? Seda võime tegelikult tema enda käest ka küsida, aga ta juba vihjas mulle, miks ta seda teeb. Sest tegelikult mina olen talle tuttav aastast 2009-2010 juba. Ja sellest ajast peale on tema siis jälginud meie tegemisi, meie sõite seal Soomes ja Rootsis, näinud meie autot, näinud, kuidas kõik on toiminud. Ja tema ise tegelikult sõitis ka siis varem sellise autoga nagu Hyundai, mis on siis ka veel vana Villehaaga auto ja täna siis Veljo Einbergi auto. Nii et võidusõit on mehel selge, ei ole nagu esimene auto, aga tundub, et esimene auto, mida ta ise teeb, sellepärast, et ma ei ole näinud, et ta ise nagu nullist mõnda autot on üles ehitanud, aga ma võin ka eksida. Nii et see on Tomi auto ja kui ükskord see juhtmestik siia peale saab, siis seadistaja pidi olema Viljar Mäesepp, nii et mul on suur au ja rõõm minna siis Soomemaale seda autot sõitma panema. Ja mitte lihtsalt ei tee seda juhtneid siia, vaid me peame ka selle auto panema niimoodi sõitma, et hoia mütsi kinni ja vaatame, kuidas meil see õnnestub, sest kõigepealt on vaja see tehnika ära lõpetada ja see mootor, ma saan aru, et siin on veel mingid valed kolvid sees. Ja see on vaja ära teha ja täna meil on siis veebruari algus. Nii et tegemist on oma jagu ja kui Tõnn on kuhugi maale jõudnud ja ühendab siin juhtnud, siis lähme vaatame natuke lähemalt ka, mis ta teinud on. Nii et selline põnev uudis.